tātou Tapuaiga I le atua. Ua whaifo le tangata valea I lona loto. E le ai se atua. Ua leanga lava I lātou. Ua ino sia lātou wā mionga. E le ai lava se tasi wā mio le lei. Se o tātou te talo mo le anganga paia. Wa mapu mailo wa tunuu le atua. I fe au matiute o le nei asu. O tō whinga mawala awina ese. Sa e tutofi mangalu rue ai le malama o whasolo ina mo watu. O le tangata malana sa whatino mātia ai so se mea sa pānoa ese ai. Tutonu o ngā luenga le malo. O kampani, o mta ngā luenga tūma oti o whala po te putonga. O wheo inga I lunga o ala te vave o lunga le ea ma lunga o le sami. Ai atu tonu o nuu ma whio anga ma lalwhanga. I whi au matiute ma sani o aso taitasi o whaiva alo whilima o le whatu ainga. Whaafitai le atua I lo walofa ma lo wanga le lei. Wai ule nei aso. O tū maulau tau singa malau tai ta inga mata ngō fie le ola o le malos, tino o le loto o le anganga ma le mafo whao. Ai le iai lava se upu le atua I o mātou ngutu whatau ba. Mātou te mua I wala a watu. Anganga pa iai lo mātou whisoa soani siri. A fio maia, a fio ifo ina a fio ane. Se taito o lua le Tapuaiga Samoa I le nei tū la Afiafi. E ala lava ia Iesu le alii ma le whaola ua mātou wole matatalo atu ai nei lava. Amene. O le whaitawina o a fionga paia alo tātou utua. Tūsi filifilia ua maua mai ai se manatu I le nei tū la Afiafi. Tusi mai whainga tuai. Salamo sfulu maleiva. O te whaitawina mai whai upu mua. Se ia whaangata mai le whai upu e wha. O le lau salamo I lona e sfulu maleiva. O te whaitawina le whai upu mua. Se ia whaangata mai le whai upu e wha. Whafonga maia. I le whaitawina o a fionga paia alo tātou utua. Wa tala mai le langi le mamalu o le tua. Wa whaalia foi le vani monimo le ngā luenga aona ao. O lo tā watu le upu e le tasi aso I le tasi aso. O lo whaailoa foi le poto e le tasi po I le tasi po. E le ai se ngangana, e le ai foi ni upu. E le langona o lātou leo. Wo o atu lo lātou leo I le lalolangi umalava. Ma lātou upu I tulu inga o le atu lau. Whamanuia mai le atua. E ala le tātou whaitau ma tātou whaalonglongo. Inisio ana fionga paia. Mai atu mau atu pea I le atua lona lava vi inga. Nei maso umalava. E o I le whaavavau lava. Amen. O le launga e le soafa mamalu, o le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. Wau whaangaina le whai upu, o le tusi na whaitawina, le salamo, sfulu maleiva, o te whaangaina le whai upu mua. E au iai ma whauwhaunga. Whale anganga I le nei Afiafi o te toi whaitawina. Wa tala mai le langi le mamalu o le atua. Wa whaalia foi e le vani monimo. Le ngā luenga aona ao. Whaunga aina le manatu au tū. O le tusi au leo le nei vai asu. E au iai ma whauwhaunga whaalea nganga o le nei Afiafi. E whapea.
e ngangana le foafoanga. E ngangana le foafoanga. E fōlinga mai. E tautala le foafoanga. E whapewhea o le tātou loa. E ngangana le foafoanga. A lea ua whai mai tā vita. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Ua whaalia i le wānimo-nimo. Ngā luenga aona ao. O lo tau atu le upu e le tasi aso i le tasi aso. O lo whailoa fo i le poto e le tasi pō i le tasi pō. O le talitonunga fo i lea so se kerisiano. Na o le tangata valea e whai mai e le ai se atua. Peitai o le whapena tā vita. Sai le tonga vau. Nau sulu solo ai. Mata a se i le vau. Ona o le tau mawhai o Saulo. E fia fasioti i a tā vita. Sa nofo tā vita. I lalo se la au tele. I le tasi pō. O na tepa elea i le langi. Wa wha solo la na vai. Ma mata i le mata ngō fie o le langi. Ua o ni ufie tutupu o na manatu. Malangona ua fetu leli mai i lona mawhau e ala i lana vaai malana sila i le wānimo-nimo o le langi le foafoanga pa ia na whaia e lea tua. Ua ofo le lota o tā vita. I le pupula matango o fie mai o fetu o le langi. Ua tu fesili lona mawhau. Mai e whapei. Pe whapei whea o na pipi i fetu i le langi. Ai se awa le pa u i foa i lalo. Wa ia tepa fo i mawai atu fo i le masina ia. E tolo malie. Mai le isi tu. Ma ngai atu i le isi tu langi. E au noa masa tangata. Na te tū le ina. Ua ofo tā vita i le siri ese o le atua. O lona mawhau. O lona malosi. Malana pule au. Na whai ai mea uma o le foafoanga. Le aia se mea e whaale tonu. Mātango fie mea uma na whaia e lea tua. E ngā lue a le mea ia e tusa malona tauwhinga. E le tau whesiningia po o ai na whaia. Ua uma o na lolomi e lea tua lona suafa. Ilana fionga paia. Maawina atu i tuluinga uma o le lalolangi. Na whaia e le atua le tangata. Na whaia fwoi e le atua le langi ma le lalolangi i le āmatanga. Ua whaailoa mai lona mana
o lona natura, ma lona fina ngalo, o le atua alofa, e o fofongia ma matautia, o le mafuaanga le na tusia i e tawita le salamo e sifurma leiva, o le pese e vivi i ai, lona loto i le atua, ona o le matalasi, ona o le matangofie, o le foafoanga na faia e le atua. E ngana le foafoanga. E tautala ngā luenga ua tino mai. Ua tala noa mai le foafoanga ma whailoa mai. O le atua. Na ia whaia mea umalava. O ngā luenga aona ao. Ao tātou vāwa ai le foafoanga. Wa tātou iloa le atua. O ngā luenga e angangata. E tū mau e whawa mau. O fōringa fo ina o le tangata. Na whaia e le atua. Na whaia lava ilo na whaatusa paia. E whape i le atua. O a fōringa o le atua. E tau mai lava e le foafoanga. O ai sa whaia le tangata. Na whaia e le atua. Ua fōringa le tangata ia te ai. Ua fōringa le tangata i le atua. O le alo na winga. Ua fōringa le tangata na whaia le atua. I lona poto, mo lona mata i sau, mo lona whaatusa paia. Ia o lana amio, ia matua le lei lava. I le tū whaale anganga. O whea wa tātou ilo ai, se tasi o fōringa i le atua. Wa tātou ilo ai soifuanga o Jesu Keriso. O le fesili whātupu manatu. O le a se tātou tali atu i le ngangana mai o le whāwhanga. Sa moa malau sila mai moa mai i le nei Afiafi. O le whiau foi lea le tala le lei mo i tātou. Ia tātou ilo o na vivi ia e le atua. Ma le loto whaafitai. O lea le mea upitosili o na tāua o le foafoanga. O le tangata soifua na whaia e le atua. O le tangata foi la. E te tau o le ia whaafetaia le atua foafoa. Vai fo ia tawita. Na ia iloa loa o le atua lea ua whaali mai i le foafoanga. E le ito e whaatali. Na langi e tawita le pese ma vivi i le atua. Se i whaaleo. Le whaafetai i le atua. E ngangana le foafoanga. Wa tala mai le langi le mamalu o le atua. Wa whaalia foi e le vali monimo. Le ngā luenga aona ao. Le anganga lea o le whaisalamu. Ia vivi iae i le atua. O le tiute lea so se kervisiano. Ta watu. Fa ilo atu. Le mamalu siri ese o le atua. O le atua malos. O le atua matautia. Le atua na whaia le langi ma le langi ma mea uma. A le pale li.
o oe maa uma i tātou uma Samoa. Ia tātou vivi. Paua leo le mea le fai mai ai tā vita. Tātou te tali atua i le atua. O le tangata e vivi. O le tangata e whaafetaia le alofa ma le anga le lei o le atua. I lana tau singa i aso uma. Le ola ma le malos. O tā leni o anga waa o le poto ma le tamao ainga. Whaamanuianga i. Te ngata i fale. Tua maota ma le tua lawa. O mea uma. O mea mai le atua. Ina ia awane iai se mea. Tātou te oi ma tātou māti tiva ai Samoa. A pau alea ia moni lo tātou talitonu whātua tua i le atua fofoa. O nā ia te tātou leo manuia mai le atua. Tai o le atunu. Tai o le malo. Tai o e kālesia. Tai o ainga manu. Ngangana i le ame o tonu a le atua. Ngangana i le mea sao. Ngangana i le mea moni. Au o le fefe. Alofa i le atunu. Ngangana i a ola a nganga o tangata. Ngangana i le whaolatanga na maliu ai keriso. Ina ua maua le ola. Masanga maua atili ai lava. Ngangana i winga tau sa afia o le atua. O le oli, o le fia, o le file mu, o le ono sai, o le mata alofa, o le anga lelei, o le anga malu, ma le amio mama, ma le alofa. Fai mai le apostolo Paulo, Samoa, e le fatua o ina, mea le lei whapena e fai mo le tua. Ai fai mai fai le upo le pese al tatou e kālesia, fai mea tonu, o mea le lei, e sanga vi iai, le pa ia malmamalu siri ese o le atua. O Yesu Keriso, o le foafoanga sili a le atua. O lona soifua atoa na ofo ina mai. Mo le toe faa le leia. O lana foafoanga tangata. Ua tauanga salaina. Le tangata ua to ilalo. Ina ia toe faa o laina. Ma toi faa fo i le maafutanga faa tati ma Keriso. O lona toi tūna i le oti ma le tūnga mau. Tātou mawai le ola e faa vavau. Ina ua tātou salamo ma faa tua i lona swafa. Tū mau le atua lona viinga. Nei maso uma se i o i faa vavau. Faa vavau lava. Amen. Tātou pese li viinga o le atua i lua. Lua le pese o la tātou pese ai i le atua.
tātou whasanga atu ia tātou tārsanga. Talo le whaafitai, talo le whātoi senga, tuina atu nisi o tātou mana o i le tua, ma le talo whaamanuia. Le atua tau tasi pai ai, lo mātou tamā o lo afio le langi. O oe lava o le tupu o le li oe o le file mu. Wa tumu le langi ma le lalolangi i lo mamalu. O lo paia ma lo siri ese. Wa whaalia fo i ngā luenga mamana au lava au. Wa oe o le atua fofoa. O le atua pule au au. Mātou langona le anganga whaafitai le atua i le nei tū la Afiafi. Se i whafoi atu le viinga o le whaafitai o le whaamanu ma le whaanetanga se i sula lo walofa ma lo wanga le lei ma lo whaamaoni. Whaafitai le atua wa whaewina whiau ma ngā luenga o le nei asu. O tiute na e tuwina mai i lau whanau. O le poto o tāleni o anga waa sa whaongai nai le to mai a te oe le atua i le nei asu. I so se vala awina wa e vala awina tai to atasi o le tangata o lana e whaatino ma tia i so te mea na pānoa se ai. Ma lo pule whaafitai le atua i lo walofa i le nei aso i le malosi o le ola tului o le malosi whaafowina i le tino o le loto o le anganga ma le mafofau. Whaafitai le atua sa e pui ma e malutia le soifua ma leola i le ngate tonu whale whai ngā luenga. A o wheo inga i lungo ala tele vavave o lungo le sami. Ia e whapea fo i lungo le ea. Ma tau te ioe ma tali tonu ma le wha maoni le atua. O a mea sa ta ape ma salalau ai i lo watunuu i le maalama ua mau atu. Sa loto iai le anganga whaatonu folau o lau fio le taitaina ma le tausinga le anganga paia. Ua tonu ma manuia ua file mu ua atoa ma le lei ai mea le nei aso wai ule aso na upo. O se alofa i nā tele lo walofa ma lo wanga le lei le atua. Ia whaafitai le atua i lau tausinga ia Samoa. Whaafitai lau tausinga le atua i lau le malo. O le pāle mia, o le kāpeneta, o le whainga malo, o le whonga whitalai. Ia e maise o le pāle mene o Samoa. Ia whaafitai foi le atua i lau tausinga. I matanga luenga ulo, matanga luenga ese i tonu o le atunu. I la tau o lo whitai tuna, i tau tuaina le atunu o le atua i le aso, ma le aso. I whaiva lo filima i le poto o tā leni o anga waa ue tuwina ia i lātou e ngā lulue ai. Le atua o mātou te talo i la u fio whaafitai tele le atua. Ia whaafitai foi le atua i le nei aso e whaupopo le whaitawina o aso le soi fua maleola. Au whaamanuianga au wala ese le atua o mea siri ma le tāua o mea le lei ma le mātanga o fia sa e foa i le nei aso. Fo iatu ia te oe le vi ingo le whaamanu o le whanetanga. Whaafitai au tuspa ia e au mai pea. O tuspa ia e le umalo na o ngā e whaitau e au e whaatonu e whaapoto. O le suri o mātou vai a o le malamalama i o mātou wala. Whaafitai soani o le anganga pa ia e taito o luaina i mātou. Le anganga pa ia whaatonu folau e tonu ma manuia e saunga le mu e atoa ma le ai mea mātou te whaia. Ai fo ia tuai le vi inga ia te oe lo mātou utua. Ia siri le whaafitai ta maa, e ala i lo walpele o keriso i lo na soifua pa ia ofo ina mai, o lo na toto na whaamaringi ina i lunga le sātauro. Ina ia whaamangalo ai le nei atunu o Samoa mai lava i ona taita. Se yo lava i se wa upito i titu. Ia o la mātou te talo le atua. Tau lo mamalu o lo pa ia ma lo siri ese. Mātou te langona le vai ma le whatau vata maa. E leto e tau wati se olo mātou te lalafi ai.
A wai mātou tau tino le atua. O Samoa o se atunu u le whamaoni. O i mātou o le fotu o le anga māsisei. O le whanau se ma le anga sala. Wa anga sala taitai o le atunu. Wa anga sala taitai o nuu ma Aiga. Wa anga sala taitai o e kālesia e o lava i tangata lau tele. E le toi whaamatala talaina Samoa. I lau si le whanga le atua wofi mai tonu o le atunu. Ia fuala au ma vaila au whaasaina ai maise o tū maanga o a mionga o lo whaatino. E le fia sisila i ai fufonga o lau fio. Le atua wa mātou wala au matatalo ia te oe lo mātou tamalo whai. O ai ea a mātou suru whai ai. Na o lau fio lava le atua te wha maanga loina tangata uma. Na e whaia i lo whaatusa paia. O ani wha le tonu, o ani vai vainga, o ani a leu o lo watunu. Le atua wa mātou wala au. Wha maangalo Samoa mai o na ao se i o lava i o nai. A vea le toto paia o lo walopelo ke viso na wha maniringi ai lunga o sa taulu. Ina ia mama ngalo ai la mātou i fonga. Ile nei tu la Afiafi. Ia le atua wa mātou wala au i la au fio. Ia, sa auni lo watunu u le atua. I whai ngā malo longa o le nei Afiafi. Wa mapu mai whita ma ti ngā o le nei asu. Ma lie pule whaafitai lau tau singa. Ia le atua whaamanuia Samoa. Whaamanuia Samoa mai o na ao se i o lava i o nai. Whaamanuia i mata ngā luenga e se o lo tautuaina le atunu. Whaamanuia taitai o le atunu. O taitai o nu. O taitai o e kālesia. Whaamanuia i. Ia i la tau o lo whengai ma ngā luenga e tautuai le atunu. O foro lato soifua ma lo lato wola i au nanga e sese. Ia wase manuia o Samoa, mātou tatalo le atua. Whea ngai foi lau e kālesia au au le me tisi, malanga usu ngā whono e ala le kofenistele, o le nei vai asu. Ia le atua o mātou tatalo mwala au i lau fio le atua. Ia iai le manuia, ia iai le file mu o lau fio, usu fono oe, taitai fono oe le atua i langona o whilangalo mamanatu. E manu iai so alau Pulega. Ia wale a le manuia alu alu iluma o lau e kālesia. Ina ia tupu pea maola ta lau lau le tala ia ke riso Yesu. Mātou te talo foi le atua. Ia wha manuia i le lau lau a fono ala mātou e kālesia au au. Ia wha pea foi le vasenga o ta mawha tonu o tō ina. O whawhengainga o lo ta ape masalalau ma tala whaauto ia Samoa o atunu e la tamai ma so se tafo le larolangi. O lo ta lai lau tala lelei ia whamanuia le Tapuaiga na yo mātou mutua tausi. O lo tu i le muripupanga maula le murila ma Tapuaiga whaiva o le aso ma le aso. Whamanuia la u fio whai ngā malolonga nei whanau le atua. Ile nei vai tuanga, pui ma leo ma malutia. Ia, tausi ma malutia Samoa ile nei po. Moi miti vala le po, ia tau mamao mai mātou, ia mātou moi miti, moi tau ila au fio. Ia le atua o mātou talo. A la wha i le tai au, ma le malamo le asofou o mua. Fo ringa pea ia te oe ai wha fo i lo lava vi inga. A o le manuia ma le file mu o la o fio le atua tau tas paia. Le maafutanga whai pea ma lo lava nganga paia. Ma futa mai mātou ma sa mo uma i le nei Afiafi. Ai maise o le lalolangi atoa. Nei maso malava se o le whaavavau lava. Amene.